Apa kamu? More than 30 years struggle spent pinia arnia bang lekin dak isi thedung achievement son thek polong lo pini dak sar thek cholong le Karbi Anglong Autonomous Council la pen arona sai khia tum dak mesen bela dak eviction drive non claim bom lo sila son thak thak pini la dak eviction ke claim son thak si non prabjin pen dak BGR long sita me eviction drive bang council pen dek pon ho buli tum ning khedam tu sida menon isi itu nggak problem yang kelalo lahai encroachers laki itu direct itu gunai lahai ke influx lo lasi Karbi Anglong ke laki itu inglong aso tu ma fansi long le bangke itu ma fansi nang apa nong pi lapen laso long si nono bangke laso influx nang ke bad pika joy ne masih ilitum ke ong dung along sita me ilitum dak khaibar imate indigenous atau bangke deprivation si ilitum theglong ilitum jakong majority aja kong penceng-lok ilitum business penceng-lok kapre kalong sita me ilitum ladak dang akai sina apa prang asom si ilitum theglong lasi lapusona por ke me long jasement pet nili authority tum phan Karbi Anglong Autonomous Council phan kachuning bia bangke je ladak jitu pinisar the phangcho long le long ladak alang tum ke dosita me laki illegal settler lo that means they are illegal migrants lo kasi alang lituma phana bang dak pena bang tharle fraud lo maha paraya bang nane kimam pha nane rong be rong thaku alang tum han kibi thu pulo te la bang influx bang ke litum lo comment tu neta itum lo common elo kasi illegal migrants matela illegal settlers atuma phan dak pen ke tharle lo pulo tang te ilitum ha wara long no hok sita me Karbi Anglong ha wara long king long bang chak che dai tuning ring tu adhe bang ke ini tum chini lo tum Karbi Anglong long bang ke ilitum methang mate Karbi tribe bang ke non ilitum kombom nang kombo percentage bang nang kombom si illegal migrants mate influx pen ke bang kapre ka thai tum si pini bang ke majority da menang ongbom national long bang ke non national war sai ke me pini la dak early tum phana son dak ten ko so si ilitum kapre ka long tung de dak beha adim ke pek pen long kapre jitu development ta me alang tum khan ilitum ke provide dun de pen alang ilitum khan dak pen amina long ri jadi tum alang tum khan ke lang select galing we are not speaking against any communities alang litum non dak bihari buno alang tum bihari si abet to itum kapre ka jati no bang amit hang long hido itum ke dak pen ke damat thai do kasi laso long me bang ke laki thai to pan sidang ke panong bidang de to itum thai so si tabang so eviction drive tum de pen me tum che right kim nang ji la pen sa ke hangjo apan sita me alang liki sum teknik lo sum teknik pen bisa me pinya alang ke nang isi ke chun lo ke bang jiar ni bang la pun non tribals atau makan make chumuli sita me lo leki tu dari laso media ke dalam kuning ni lapen lason hak sinon BGR lo sami eviction drive prabjin pen dokor po ning kedam lapen do bek nang ji kali kulo tang te rata sentiment bang nang bar bom lo jhala dak jong si eviction drive lo kulo tang te hala tang jitu illegal settlers so pan ma Karbi Anglong long bang no ta keng patal si long de ni sing ni lo so media ni chuni report Kumar pano nang litum jasement pet sarket ang long le along bang ke lake alang illegally si bang porpen si alang li kes chedan men si alang hai lo kasi laso long karjap dun tipo bang ke hok lo timma kam thang song do lo ka che song ke bang benangar ni benda mena che song bom si tami laso long ke pachun dat aja kong lake Karbi Anglong Autonomous Council ke japon tum CM sar alang li jong si arjap tip the la pen alang li jong si lapson ang tin jepat the dupet claim clip ko sa ni lapson aki chuni litum long le kasi jasement pen itu Karbi lo charli atong pen CM sar pan suri akiro pilo la pen inter alang li tum tim pan akiro pilo la pen lason taksi itu non BGR sampai alang li ningi chit hedo che ala tak sampai immediate pen alang